Bismillahi ve salatu ve selamu ala Rasulillahi ve ala alihi ve men velah. تم عقد الملتقى السادس للعلماء بعون الله وتوفيقه بناء على العروض التقديمية والتقييمات والمشاورات اتفق المشاركون الأجلاء على نقط تالية. أولا، كون هدف وحدة المسلمين ليس بسهل المنال حقيقة من نوع يفوق التفسير. بالتالي إنه من المعلوم لدينا أن الوحدة ليست من الأمور التي تتحقق على الفور، ومع ذلك لا ينبغي التساهل في اتخاذ الخطوات المتعينة، علما بأن كل مرحلة نتجاوزها تقربنا من الهدف. وفي هذا السياق، في حين أن محبة جميع المسلمين من القلب ستكون خطوة الأولى نحو الهدف، فإن القرار المشترك من الفئات الإسلامية بعدم العداوة لبعضهم البعض مهما كانت الظروف سيعد تغلبا على مشكلة أساسية. ثانيا، الوقوف ضد التطبيع مع الكيان الصهيوني ومعادته إلى أن ينسحب من الأراضي المحتلة واجب الأمة بأسرها. هذه المقاومة لديها القدرة على توحيد المسلمين حول القدس والمسجد الأقصى أيضا. ومما لا شك فيه إن العلماء بما هم أكثر الناس علما وبصيرة بهذه الأمور على أكتافهم مسؤولية رفع مستوى وعي الأمة حول هذا الموضوع. ثالثا، يدرك العالم الغربي أن الحضارة الإسلامية هي أكبر عقبة أمام تحقيق حلمه في أن يكون الحضارة الحية الوحيدة على وجه الأرض، مما يجعله لا يتردد في محاربة الإسلام والمسلمين بكل الوسائل المتاحة. ستكون مهمتنا الأكثر أهمية في مواجهة هذه الهجمات هي جعل هذه الهجمات مرئية للرأي العام العالمي، ومن ثم إظهار عزمة الحضارة الإسلامية للعالم كلها من خلال دعاية مضادة القوية. رابعا، أثر وباء كورونا بشكل عميق على العالم الإسلامي كما أثر على العالم أجمع. يبدو أن هذا التأثير وربما مع انضمام أوبية جديدة سيستمر لبضع سنوات أخرى، لذلك علينا التعود على التعايش مع مثل هذه الأوبئة، وأن لا نسمح لهذه الجائحة بإعاقة دون عباداتنا وتعليمنا ومسؤولياتنا الاجتماعية. خامسا، كما لا يمكن كتابة التاريخ القدسي دون إحياء ذكرى القائد العظيم صلاح الدين، لا يتأتى كتابته مع تجاهل الإنجازات وإسهامات الأكراد. فالأكراد كما حاولوا دوما الوفاء بمسؤولياتهم مع إدراكهم لواجباتهم تجاه القدس، فإنهم ما زالوا مدركين لها في عصر الراهن أيضا. سادسا، لقد قضت كتب العقدية والكلامية السابقة بأفضل الطريقة على الهجمات المتوجهة على الإسلام وعقيدته في حين تدوينها. اليوم يتم شن هجمات جديدة من اتجاهات مختلفة وبطريقة غير مألوفة تماما، مما يجعل الرد على هذه الهجمات الفكرية اكتفاء بتراث القديم شبه المستحيل. لذلك يجب إجراء دراسات جادة ضد الاعتداءات على العقيدة الإسلامية، وسد الهجمات بأدلة منطقية مقنعة في الجغرافيا الكردية خاصة والعالم الإسلامي عموما. سابعا، تتطلب المسؤولية الدينية الدفاع عن حقوق كل ذي حق. في يومنا هذا الأكراد محرومون من العديد من حقوقهم الإنسانية، ولا شك أن الدفاع عن هذه الحقوق وبذل الجهد اللازم لاستعادتها واجب ديني وإنساني. سابعا، بينما يفتح التشتت والخلاف الباب أمام كل أنواع الشر، تفتح الوحدة والتدامن أيضا أبواب الخير العظيم. وبهذا المعنى فإن دور العلماء بالنسبة للأكراد لا يمكن الاستهانة به للوصول بالأكراد إلى نقطة يمكن فيها حل نزاعاتهم الداخلية من خلال التحاور. ولا شك أن أصحاب السلطة والقادة مسؤولية كبيرة لتفعيل دور العلماء هذا. تاسعا، لقد ساهم الأكراد. بصفتهم عضوا مهما في الأمة الإسلامية في الحضارة الإسلامية وثقافتها عبر التاريخ مئات العلماء من ابن صلاح إلى ابن أثير ومن الآمدي إلى ابن تيمية ومن أحمد نعيم بابان زادة إلى أستاذ سعيد النورسي حملوا راية العلم وما زالوا أمثالهم يواصلون حملها بإذن الله تعالى والسلام والسلام عليكم ورحمة الله بركاته. Belê gelî temaşevanê hêja gelê mêvanê ezîz danezana encamnameyê bi erebî hat diyarîkirin anha jî danezana encamnamê em ê bi lîsanê kurdî wê bê diyarîkirin em ê li wê his bikin li wê guhdarî bikin malûm ev danezana encamnamê belê kerem bikin. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd ji Rebbê alemê re ye. Selat û selam li ser rehberê însaniyetê, pêxemberê me Hezretî Muhammed û li al û eshabê wî be. Me bi ewn û alîkariya Xweda hevdîtina alima a şeşan pêk anî. Di pey pêşkêşî, nirxandin û şêwirînan beşdarên me yên ezîz li ser xal û xisûsên li jêr mutabiq bûne. Armanca yekîtiya mislimanan ne meqsedeke hêsan e. Ev yek ne hewceyî gotinê ye. Ji lew dema em behsa yekîtî û îttîhada mislimana dikin, em dizanin ku wê ev armanc tavil û zû bi zû pêk neyê. Lê divê ev ya ji gavên ku wê di vê rêyê de bên avêtin re nebin asteng. Lewra her qonaxa di vê rê de pêkhatî, ew ê me hê bêtir nêzî meqsedê bike. Di vî warî de gava pêşîn bi dil hezkirina, bi dil hezjêkirina mislimana ye, şert û merc çi dibin bila bibin, ehl û cemaetên mislimanan qerar û biryarê bidin ku wê gule wê gule berî hev nedin, di vê rêyê de çi tişt hebe ew ê qonaxeke pir girînga pêkhatî be. Wezîfe û peywiya hemî ummetê ye ku li dij normalbûna bi Îsraîl re bi Îsraîl re bi Îsraîlê re bû li dij normalbûna bi Îsraîlê re û dijminantiya Îsraîlê bike heta ku ji warên muqeddes û pîroz ê ku îşxal kiriye bê qewrandin. Ev berxwedan potansiyela ku mislimanan li dor Quds û Mescîda Eqsayê bike yek jî di xwe de dihewîne. Bêşek di vî warî de şiyarkirina ummetê jî wezîfeya alima ye ku ji vê xisûsiyetê herî zêde agahdar in. Alema Xerbê dizane ku li ber xeyala wan a pêkanîna medeniyeta tenê dijî medeniyeta Îslamê ye. Ji lew bi hemî derfet û îmkanên xwe êrîşê Îslamê û misilmanan dikin. Li ber van êrîşan wezîfeya me ya herî girîng li ber çavê alema dinyayê eşkerekirina van êrîşan e û paşê jî bi propagandeke qewî li hemî cîhanê nîşandayîna meznantiya medeniyeta Îslamê ye. Pandemiya Covid nozdehê çawa dinyayê xistiye bin bandora xwe, bi şeklekî dijwar li me û civaka me jî tesîr û bandorê dike. Wiha xuya dibe ku wê ev bandor çend salên din jî berdewam be û belkî bi pandemiyên nû ev reş û ev rewş dûr û dirêj bibe. Ji ber vê yekê divê meriv xwe hînî jiyana bi vê rewşa pandemiyê bike û meriv nehêle ku ev pandemî îbadet û ilm û tedrîs û mesûliyetên me yên civakî li paş bihêle. Çawa bêy behsa fermandarê mezin Selaheddînê Eyyûbî, nivsandina tarîxê nivsandina tarîxa Qudsê ne mumkun e, bêy behsa Kurdan jî nivsandina Qudsê ne mumkun e. Kurd di her dewrê de ji bo Qudsê mesûliyetên xwe dizanibûne û hewla. pêkanîna van berpirsiyarên xwe dane, îro îro jî di îdraka van mesûliyetê xwe de ne. Kitabên me yên eqîde ê berê di dewrên xwe de cewab û bersivên xweşik dane êrîşên bi ser îslam û baweriya îslamê de. Lê îro bi şeklekî pir cuda êrîşên nûn tên kirin, bi kitêbên me yên klasîk ne mimkun e ku meriv bersivê bide van êrîşê îroyîn. Ji lew weka li her derê dinyayê divê li cografyaya Kurdan jî li ber van êrîşên bi ser baweriya Îslamê de xebatên ciddî bên kirin, evan êrîşa bi delîlên mentiqiyên qane ku qane dikin gerek bêne berterefkirin. Mesûliyeta dînî pêwist dike ku meriv parastin û midafea heqê her kesî heqdar bike. Îro Kurd ji gelek aliyan ve ji heqên însanî mehrûm in. Parastina van heqan, hewldayîna hewceyiya ji bo lêvegerandina van heqan wacibeke dînî û însanî ye. Ji hev perçebûn û tefrîqa deriyê her xerabiyê vedike. Yekîtî û pevrebûn jî bi heman şiklî deriyê xêrên mezin vedikin. Ji lew ji bona Kurd bigihêjin asteke ku wê karibin dubendiyên navxweyî behs bikin û çareser bikin, roleke mezin a aliman heye. Bêşek ji bo alim vê rola xwe pêk bînin mesûliyetên ehlê rêber û riyasetê hene. Kurdan wek endamekî ummeta Îslamê di tarîxê de xizmet û kedkariya Îslamê û kulliyata kultura Îslamê kirine. Ji Îbnû Selah heta Îbnû Esîr, ji Amidî heta Îbnî Teymiye û di wê dewra di dewra me de jî Babanzade Ehmed Naîm heta Ustadê Seîdê Nûrsî bi hezaran aliman ala ilmê hilgirtine û îro jî ew ê hilgirtina vê alayê bidomînin înşeallahu teala. Aleyküm selam. Belê danezana encamnameyê bi zimanê Erebî û Kurdî hat diyarî kirin. Ana jî bi zimanê Tirkî wê bê diyarî kirin. Em ê tev bi hev re lê guhdarî bikin inşallah. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimizin yardım ve tevfikiyle alimler buluşmasının altıncısını gerçekleştirdik. Yapılan sunum, değerlendirme ve istişareler sonucunda saygıdeğer katılımcılarımız aşağıdaki hususlarda mutabık kalmışlardır. 1. Müslümanların birliği gayesinin kolay bir hedef olmadığı gerçeği herkesin malumudur. Dolayısıyla Müslümanların birliği ve ittihadından bahsettiğimizde bu hedefin hemen gerçekleşmeyeceğini bilmekteyiz. Ancak bu durum o yolda atılacak adımlara engel olmamalıdır. Çünkü bu yolda aşılacak her merhale bizi hedefe daha da yaklaştıracaktır. Bu çerçevede tüm Müslümanları kalben sevmek bu yolda atılacak ilk adım olacak iken şartlar ne olursa olsun Müslüman kesimlerin birbirine düşman olmama konusunda alacakları ortak bir karar bu konuda aşılmış çok önemli bir merhale olacaktır. 2. Siyonist İsrail'le normalleşmeye karşı direnmek ve işgal ettiği mukaddes beldeleri terk edinceye kadar Siyonist İsrail ile düşmanlık tüm ümmetin görevidir. Bu direniş aynı zamanda Müslümanları Kudüs ve Mescid-i Aksa etrafında birleştirme potansiyeli de taşımaktadır. Hiç şüphesiz bu konuda ümmeti uyandırmak da bu hususların en çok farkında olan ulemanın görevidir. 3. Batı dünyası yaşayan tek medeniyet olma hayalini gerçekleştirme konusundaki en büyük engelin İslam medeniyeti olduğunu farkındadır. Bunun için de elindeki tüm imkanlarla İslam'a ve Müslümanlara saldırmaktadır. Bu saldırılar karşısındaki en önemli görevimiz bu saldırıları dünya kamuoyu nezdinde görünür kılmak ve sonra da güçlü karşı propagandalarla İslam medeniyetinin büyüklüğünü tüm dünyaya göstermek olacaktır. 4. Covid-19 salgını tüm dünyayı etkilediği gibi İslam dünyasını da derinden etkilemiştir. Öyle görünüyor ki bu etki birkaç yıl daha devam edecek ve belki yeni salgınlarla bu iş sürüp gidecektir. Dolayısıyla bu tip salgın hastalıklarla beraber yaşamaya alışmalı ve bu salgının ibadet, ilim, tedris ve sosyal sorumluluklarımızı aksatmasına müsaade etmemeliyiz. 5. Büyük komutan Selahaddin Eyyubi anılmadan nasıl ki Kudüs tarihini yazmak mümkün değilse, Kürtler anılmadan da Kudüs'ün tarihi yazılmaz. Kürtler her dönemde Kudüs'e karşı mesuliyetlerinin farkında olarak bu sorumluluklarını yerine getirmeye çalıştıkları gibi bugün de bu sorumluluklarının şuurundadırlar. 6. Geçmiş akide kitaplarımız kendi dönemlerinde İslam'a ve İslam inancına yönelen saldırılara en güzel şekilde cevap vermişlerdir. Bugün ise bambaşka yönden yeni saldırılar yapılmaktadır. Bugünkü saldırılara salt klasik metotlarla cevap vermemiz kafi değildir. Dolayısıyla tüm dünyada olduğu gibi Kürt coğrafyasında da İslam inancına yönelik saldırılara karşı ciddi çalışmalar yapılmalı ve saldırılar ikna edici, ikna edici mantıki delillerle savuşturulmalıdır. 7. Dini sorumluluk her hak sahibinin hakkını savunmayı gerektirmektedir. Bugün Kürtler de birçok insani hakkından mahrum bulunmaktadır. Bu hakları savunmak, bu hakların geri iadesi için gerekli çabayı göstermek dini ve insani bir vecibedir. 8. Parçalanma ve tifrika her türlü kötülüğün kapısını açarken birlik ve beraberlik de aynı şekilde büyük hayırların kapısını açmaktadır. Bu anlamda Kürtlerin iç ihtilaflarını konuşarak çözebilecekleri bir noktaya ulaşmaları için ulemanın oynayacağı rol büyüktür. Şüphesiz ulemanın bu rolünü oynayabilmesi için de riyaset ehlinin sorumluluklarını bilmektedir. 9. Kürtler İslam ümmetinin önemli bir uzvu olarak tarih boyunca İslam'a ve İslam kültür külliyatına katkıda bulunmuşlardır. İbn Salah'tan İbn Esir'e, Amidi'den İbn Teymiye'ye ve çağımızda Babanzade Ahmet Naim'den Üstad Said Nursi'ye kadar binlerce alim ilim bayrağını taşımışlardır ve bugün de taşımaya devam edeceklerdir inşallah. Davamızın sonu alemlerin Rabbine hamd etmektir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.